Kanya tanguling takal po yung bro. Mas may dirinan kami pong prioridad. Uling kami po rin kaya yung representante, lalong-lalo na po king Junta Direktiba Nasional. Makanya naman kalaguro na kapatid, bayo tamo po nilas ka rin. Isa ko pong dumakit ka rin masanting ng mensaheng binili ng Banal na Espiritu. Muling makabasila po king kaya katamo pong panahon, king kaya katamo pong pamigaga na ka, king malayaldo na po ning kaya katamong Ginoo. Ito to na dinala niya pong kasakitan, lasa. Ingan pasakit, pinyera po king Ginoong Jesucristo. Pero bakit dengan relihiyon, inaos niya pong malayaldo? Malyasoy ka na doon ito, uli kita po yung katuparan na ning misyon na po ng Ginoong Jesus. Karing naman nung likwa na po kaya katamo, uling pitula po rin ni takmos ko pong adua. Mumuna rin din na uling ako pong kikira ng Banal na Espiritu, kung pinalitati, kita pong minunang binyan na kaya katamo. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Bata ko pong malili, rin datalan ni Ebanghelyo, lawin tayo po sa San Mateo, Kapitulo 15, versikulo 24. Kapitulo 34. San Lucas, sorry po, 15, 34. Yan na. Hindi po na niya rin natin yung sulu ulit po. Kaya nandun po kasing bibiyayang mensahe ng Banal na Espiritu kasi pingkaya po yung kanakong mesro niyang Sunday School po. Uling maralas sa kakalimutan na po ring sitas. Yung Ebanghelyo nung abasaya po yung rin ang sabihan nga na Diyos ko, bakit pepaymburisan mo ko? Metong yapong kutang na ini po yung kakatamong maralas na ralanan king kakatamo pong pang-espiritista po at ang etala po kilkul ng malalam ng kabyas na ng espiritismo. Yung kanako pong obserbasyon po ta pong metong nakang talapagobra ng Ginoo king dala na po ng kapag-aralan ng espiritismo dalanan talangan din. Pero minsan dalalan niya kaya katamo itang pamangalalo karet ang bayong lulog ay espiritista. Uling dalanan tayangan po ini, pansinan niya po. Pot ang bisa na kang, buri na kang abitan ng maestro o ng Ginoo. King dalana po ng espiritismo, ipakit ngongan po ret hanggang biyaya, ret hanggang misterios. Ban kanita maniwala kang iniing dalan, iniing lugar at itipaan na rin Banal na Espiritu. Alyapin, obserbahan tamo po. 90% kaya katamong meging espiritista, bayo tamo po may kiyanip king kapatirang ini, atin ngan patutu. Dingaliwa, tinakuil dala karing hospital, kinayat lang. Dingaliwa, belitanan nila, kingaldo na po ng po, kingaldorang daratang. Dingaliwa, kingkarelang pa mga biyaya na. Pero aliwa po ita, inganggananan ng kaya katamong pangalog, king kasalpantayanan, uling at yuka pa, king bungad na, king pasbulanan ng espiritismo. At po tapong anyapin din, at yun na kilog, marala sa sabyanda. O, Denny, kabayo-baywan da, balayatangin niya da, bibyera. Ikatamungan po, dinalang tamo ken. Pero po, tang makalod na ka po, king obrang ini. Yung sabi natin, yung kapatid tamo pong esting, dumalang tamungan kanini, hanggang may ngantana, king kayang laman at minulong tamo, king kayang daya. Uling kalita po, akit tamo, nakarake, nakatamo, ng obrana ng Ginoo. King Efeso 2:17 hanggang 19, sabihan ng
katubali na nakatamo ring banal. Amita lakad king pitadalakarana ng Ginoong Yesus. Nano pata, potang atsuna ka po kilo. Inganggang sinabi tamong dalananan ng Ginoong Yesus Kristo, dumalan kaya katamong king makananumang kaparalanan. Anyapin, ing kaya katamong obra, misyon keni, misyon ka rin, nobena keni, nobena keta, pero maralas, potang daralan tamong makanini at latang na rin pagsubok. At eta lakil kuling malalang makabyas ng lungob ya po itang-kutang magnobena na ako man, balang aldo sabat, sisimba ko, pero bakit daralan ko kayong makanining kasakitan? Diyos ko, pepaimurisan mo ko. King mumuna na pong layo ng balang meto kaya katamo king pangalog tamo po king kapag-aralang ini. Itang dini na nakatamo pa may katago ng Diyos ban kanita. Ariyan talang kaya katang obra king aldo na pon. Ing-ega na ganapong daralan tamong ini. Kalupa na po ning pakibat ko nandin. Resulta niya po ning napagtamo king napon. Iniing malalam ng kabyasnan ng banal na espiritu at ng katuruanan ng espiritismo. Na nung bakit ikatamong sa plang tarapagobra hanggang alang bayan in kaya katamo kong gagawan dapat in kaya katang espiritu diri ng tayang kalayan ban kanita makapagmanay at mirasya karetang nung sano po ding si Diana kaya katamo king tauli kaliguran na kapatad tutubang kitang oras na sinabi ng Dimas king maestro ngayon mo rin akayaber ka ding aliwang pilosopo sabi raw Aliyah, uling anyang ikuldas na lalaking krus at mateya yung ginunga sa Kristo, aliwaya yung kayang piksantungan. At aliwaya naman yung kang Dimas ang pongkestas. No ka rin nga rang may yabela ng ginunga sa Kristo at Dimas king paraiso. Maging anyang akit de, mako yung ginunga sa Kristo at may piyat king alapaak, niya naman kayabe Dimas. No ka rin namiyabe kaluguran na kapatid. Anyang makayagpala king krus ilang atlo. Daralan niya naman ini ka rin balang metong kaya katamo. Maralas susubukan tayo. Sabi ng Kestas, nung ikay anak na ng Diyos, ikuldas mo yung sarili mo at kalagan mo kami. Atin mo naman pong makanyan. Wala mo metong yung hamon king maestro. Dapat king positibo ng panlalawe Dimas ing sabi na mo sasabihan yan uling ikata talagang may kasala kata. Anya pining sabi ng Dimas king maestro ginuhe mo kalingwan po ang miras ng oras ngayon mo rin akayabera ka king paraiso king turuda ring banal na espiritu ing ligaya banwa at paraiso meto nga espasyo no naitime itong yung panamdam na ng espiritong may kapagmana king kayarihan banwa. Anyapin sa biyandang, ing Diyos sa tsuya ka rin sa blang nilangana, meto kalugal. Ano pala rin pakilala rakay katamo rin meto nga katuruan, ing purgatorio at kay impierno, metong muna mang espasyo kay katamo, metong yung prosesong daralan tamo ban kanita, miras tamo king kayarihan banwa. Lapulugal, no naite po metong yung panamdam. Anyapin kitang sinabi na ning maestro, ngayon mo rin nakayabi na kaking paraiso. Ikatamongan po, damdaman tamo yan. O tanging balang metong kaya katamo, tututamong may kasala, at daramdaman tamo yung kasakitan. Alata ng piatrasan, alata ng puntalan, isukumin kaya kang sarili king Diyos, at sabihan mong Diyos ko, patawaran mo ko. At potang damdaman mo yung palipatawad ay ni. At potang may matawad ka naman ka rin kanumang tao ka rin may kasala keka at may nyag ka naman tawad ka rin kekang kakulangan at beba may todo yung kekang sarili ketang oras sa ito kaya bemeng maestro uling dimdam yun na puing may matawad dimdam yun na puing may patawaran potang dimdam tana puing sablang ini itang ligaya banwa itang tula na ng espiritu nga kaya katamo iyapin ng paraiso as sinabi na po ng maestro ngayon mo rin akayabera ka uling itang paraisong ita metong yang panamdam itang hanggang bayat itang hanggang suka lalo at kaya katamo potang kildas tamongan po kaya katamo mong sarili leko tamongan po itang hanggang pamamanakong amanuan ng Dimas ang po Kestas
at sinukutayang to doon kay katang sarili. Kaya tang oras ay ita sabihan na naman ng Ginoo, ngininurin, kaya bera ka. Nano patakan ko rin nakapatad. Pitula po, ring mensahing din. Dapat, kaya po sa pating oras man kanita, gugulang kayo po ka rin pitong aman. Uling metong po ka rin kanakong parti, bilang direktor na po rin kaya katamong region. Uling mo pong magmiulat kaya kayo, uling inimo po maralasing pamikatagon. Amalyaring malilinan kaming panahon ban kanita, damdaman da rin sa blang kayabe kapatiran. Kaya ko po maglima na ko pong banuang direktor na po ni Katamong Region. At balutang po, kinginingan po, voluntaryo ang pong pusa yung pamag-obra. At kaniti pong obrang iti kalugurang nakapatad, malyaring tingaliwa era ko po aintindihan o malyaring era po darasan itang kanakong kabilyan. Uling kaya katamo pong sitwasyon king mabilog ang Pilipinas kami po para-pareho penibatan. Nagmenibating norte ang pundasyon na po aliwa kaya kalan ela po manwala kay karma kay reinkarnasyon. Dapat kaya katamo king turo na po ning kaya katamo Fundador Calixto Miranda king subebeda po ring banal na espiritu. Ini pong pamagarlay ni malambat nga pong mita ng kaya katamo at balo tamo pong tutuya. At demorin po po para-pareho ing kaya katamong kultura. Anyapin para karela po ing pamanungkulan metong yang mahalaga karela. Istong message ing kaya kang patungkulan, ing kaya kang posisyon, kakano miras, ing kaya din banwa. Kaya kami naman po ding posisyon na rin, posisyon lamo po keti, pankanita pag-obran tayo, ing kaya katamo pong kapamakalan. Uling po tapong miras ka ing kaya din banwa. Na po sabihan, direktor ka pala, dito ka sa kanan. Po makanita. Doon na ingkutang na nano ing kaya kang depatan. Hanggang metong kamo pong ordinaryong membro talasal pantaya at tutukikin kayang doktrina. Mas muna ka pa po kay kaming direktor nung enuturan. Nano pa tayo kaluguran na kapatad? Uling ka rin makanining sitwasyon, kanining karerang pamagintindi, ela po bisang mako king tungkulan. Ingega na gagawin da at iti po'y making sangkan na nung bakit kita pong may labas tamo pong General Membership, General Assembly, may ka-election tamo po. Leho dalangan po rin listahan halos 70% karing membro na po ng Region 7, 7A, 17 na pong 17A. Karetang 4 region na originally, yapit po kaya katang region, na maging biktima na katamo mo naman po ng politika kayang bago nung bakit may nga pira-piraso yun ay 4 region iti. Pero ikit na po itimurin ang maging sangkan na maging tiniking karelang kabilyan. Anya pong akit din buuya po ing kabuuan a Region 7. Ang ngeni 4 yung region. Uling nasami po, ban kanita may bayo po ing gana-gana. Kailangan po dakal kaming direktor. Ban kanita, wata pong mirasing posisyon. Detang chatit long pulo, chapatapulo na king tungkulan. May kabayong kaisipan, may pamagbayo king kakatang sistema. Uling maralas naramdaman ko po karing kapatad ang miyembro, alang pamagbayo. Uling yung kakatamo pong sistema, potang kami po mayorya, miya po abayo yung mismong ekutibo na po ni kakatang kapampalan. Anyapin, kalguro na kapatad, anong kami mo pong direktor, nung ela po medicine franchise ni kakatamo pong boto, isipan mi po magapulo kaming direktor. O naning milyar, kaya mag-disqualify dala po rin aliwang kandidato, kalo pa na po nitang taga Western Pangasinan. Nung lokal niya po, may libat Iwanalbiar. Iwanalbiar po yung kayang sentro, 112 years na po. Minunaya pa po keng Union. 1901 niya pong mitalakad ang sentro la perseverancia. Nanungnuka rin ang pinandasyon na pong Wanalbiar at niya pumunta kami ka rin. Detang ega na ganang babasahin na pong Allan Kardec, ila po rin at yuking karelang harapan. Minaliwa po, kareng aliwa.
At itamo po ing sentro. Paano yun po, uling ing katolisismo, yung minuna kay katamo, ganaganang munisipyo, din karelang karap, isang banla pong katoliko. Pero uling minunang meging mayor na po ng San Fabian, Pangasinan, at meging gobernador na po ng Lalawigan, Pangasinan. Espiritistaya po king katauhan ng walang biyar, at may itong pong abogado, at tinala niya po kayong pamagpari. Lawin niya po ka rin kayo pong internet, abasayin. Iya mo po ukod ing sentrong o munisipyong ing karap na sentro yan. Nanapalakan ko rin na kapatid, sasabihan ko na po rin ni Pangkanita, akuaya po itang punto ko. At kalukloko po bilang Director General, ing